kunjaku kukutrenda Peter Mutharika. Zithunzi za Peter Mutharika zikuzungulira anthu namakambirana m'masamba mchezo akuti tamuonane mmene akuonekera. Akuonekatu wa fresh kwambiri, wazinyamata kwambiri, andakuoneka bwino kwambiri kusiyanaso mwinaso ndi nthawi ya kampeni ija. Kumayembekezera zoti timati mwina mwake azikhala atakula koma akuoneka ngati akucheperabe. Zithunzi zake ndi mukhala mukuziona pa screenipo akutitu mmene akuonekera ndithu moteromo. Izitu si zithunzi zakalekale, zithunzi zimenezi zajambulidwa dzulo lomweli ku State House. Kumachitika zotani kodi ku State House? Of course iti zakambako nkhani zimenezi zoti akuoneka mwa freshes kodi kapena mwina makena kuikukomezera kaya kumapetoko koma tingofotokoza zomwe zimachitika ku State House. Dzulo ku State House Peter Mutharika analandira mlendo ameneyotu dzina lake ndi Xavier Bettel. Ameneyotu kuteko ndi Deputy Prime Minister wa dziko la Luxembourg. Wachiwiri ndithu kwa Prime Minister kumeneko, komanso ndi kuti akugwiranso ntchito ngati nduna yoyang'anira za maiko akunja ku dziko limene la Luxembourg, komanso oyang'anira za malonda ndi maiko akunja, komanso zitukuko, komanso ndi kuti no humanitarian. Zazithandizo kuthandiza ndithu mtundu wa anthu ndikayafuna kuthandiza dziko lina lake, zimenezozo amaziyang'aniranso ndi yeyotu olemekezeka Mr. Xavier Bettel. Nde anabwera kuti azacheze ndi Peter Mutharika kumeneko kunalito macheza akambirana nkhani zokhuzana ndi kunena kuti no ababa dziko la Luxembourg komanso ndi kuti no Malawi akuyenera akhale pa ubale wabwino kwambiri, ubale omwe ungathandizire kaya ndi zamalonda ndi zina zoterozo. Nde Peter Mutharika amatsimikizabe kumutsimikizira ameneyoyu Xavier Bettel kunena kuti abwana ineyo ndi zoti ndikufuna kuwuzani zoti kunoku ku Malawi mubweretse makampani anu, mukawuza anthu anu mukapita amene ali ndi chidwi chofuna kupanga business kunoku alolandiridwa ndithudi. Chifukwa chani? Ku Malawi kunotu ndi zoti ndi dziko la mtendere, mungathe kuona mtendere okhaokha, palibe zonena kuti no iyayi mazula abwera azatilanda, abwera ndi mfuti kuzatilanda ndi kuti pagalimoto kutilanda mafoni, kulibe zimenezozo. Kunoku ndi dziko la mtendere, adzakhala bwinobwino mwa mtendere anthu anu ngati angabwere osakhazikitsa makampani awo kuno. Komanso ndi kuti kuphatikizapo kunoku kuti kuli anthu omwe amathemula osati masewera. Amalawi kuthemula ndi amathemula pa ground padzapa amawekha osati masewera. Fanzi matipula endi musadandule zono kuti yayi adzikuzakhala ndi kuti zavutika afora ntchito ake aulesi kula anthu olimbikira kwambiri kunoku ndi azakhala ndi mwapasoma wa ntchito azalimbikira kwambiri. Kuphatikizapo fanzi akenso ndi general yayi ndi ophunzira, sizoti ndi mbuli zokhazokha, anthu ake ophunzira ndithu labor force yabwino ijayi. Nende apopo pamwamba pake ndi zoti paliso mapolisi abwino amene ifeyo ngaraboma tayikaonena kuti akhoza kuthandizira mabusiness anu kuti no apite pasogolo. Ndi mukapita mukawuze ndithu makampani kumeneko ngati ali ndi chidwi chofuna kuzapanga invest kunoku alolandiridwa kwambiri ndithu kunoku ku Malawi. Kubwera ndi kuti uyuyu ameneyu Xavier Bettel amafotokoza makamaka kumufunira zabwino Peter Mutharika kunena kuti no bwana inuyo ndi katundu, inuyo mpaka na mwapezeka zonena kuti no mwabwerera ndithu mboma, mutachotsedwa mboma ndikuzapezeka zonena kuti no ena alowamo kena kweno ndikuzabwereraso. Aino ndakatundu ulemu wanu ende ndikufuna mafuno abwino chifukwa chotengaso mphamvu zimenezi ngati president. Endi izizi sizimachitika ku Africa bwana, timakhala kumatsatira zomwe zochitika ku Africa, kumbali za ndale za ku Africa sizimachitika kuti munthu wachotsedwa pa udindo kena kono ndikuzabwezeresedwapo. Sizimachitika zongoni sizonota bwana inuyo ndikatundu wina wake omanga ndi mawaya. Endi zikuonesa sizonota kumalawi kunoko democracy yanu ndikuti ndiyokhwima kwambiri, democracy yabwino kwambiri yokhwima kwambiri mpaka kubwezeresana. Aitu zinali motero mameeting ofunikira kwambiri awa. Timanena kuti no Peter Mutharika amakhala akupanga mameeting, amakhala always akugwira ntchito, koma ndikuti komwe kuja amagwirira ntchito cha ku State House koko zabwino kwambiri zija zofunikira. President
aziyang'ana zomwe zikubwera pa desk pake, aziyang'ana ndi kuti ma meeting ofunikira ndi anthu osati azingokhala ali kudowa ukayendera chakuti akatero wapita kumulanje ukatsegulira chakuti kusatira akapezeka kunsanje ukapanga zina kumeneko yayi kenako ndikaone mtengo omwe anadzala kamudzu akuti kaya kuti kaya ndikasochoka pamenepo ndipite nonde kuti kaya ndikunzimba ayiso azikhala mu office and azipanga ma meeting ofunikira kuti angathandize dziko. Mukuona zenzi zoyitana ndi kuti makampani akunja ngati uyu prime minister deputy prime minister Xavier Barthelemy ngati analibe chilo china chonse ngati sizinabwere kummutu mwake zonena kuti kuti anthu atuti tingayitane kuti mwina mwake makampani awo azapange invest kunoko ndi kuti amuyikira ka idea kamene katsoti okay andete kapita mwina ndingakayankhulana ndi makampani osiyanasiyana olanzanga omwe ndinawo kuti ndi ama business ndingakayankhula kuti tauzani fans nzana wa business ngati mukufuna kupita ku Malawi mungathe kupita kuliso environment yabwino wamupatsa wadzala ka idea kamene kadzaka mmutu mwake mwaona ndikuti zimene zinthu zofunikira fa makampani ngati abwere amathandizira ndikuti akubwera ndi forex pamenepo nolona forex ndikuti akubweranso zapanganso kireriso ntchitonso pamenepo ntchito zonena kuti no zizathandiza amalawi kuchepesa ndikuti no nambala ya chiwerengero cha anthu amene alibe ntchito fande kunoku kulitwa anthu ambiri omwe ali jobless and you understand kuti no chifukwa chanu kodi no mukangolowa kaya ndi pa Facebook pa TikTok always anthu ali pamene popo ena kutaipa kuseka miseche chani muvanga nthawi ya ntchito you understand kunena kuti fans ina yake ilibe ntchito eni ndiochuluka kwambiri ikufunikira ntchito imene ndi makampani amene abwesa mwa wa ntchito president azipanga chonchi kuyitana ma opportunity from afar osati kumangokhala basi kuyembekezo zonena kuti anthu azilingalira okha kuti abwere azakhazikitse ndi ma business kunoko mwaiso mabwera ariweyo osawira amafunika nthawi yako zipanga mbali yako kuti mwayo ukamabwera okhalenso kuti iweyo waukodola right munamva imene zonoti yayi umafunika kukodolera ndithu osabangoti ukokhala basi malonda atu amati nkutsatsa ka fumbi ndiwe mwini tingwanira choncho fumbi ndiwe mwini palibe amene angakambe zabwino za iweyo ngati iwe muno wake sukukamba zabwino palibe amene angaone zabwino mwa iwe ngati muno wakeyo sukumatha kumaonanso zabwino mwa iweyo zimene ndi zopatsa zidwi. Now let's get back to our story tibwerere ku nkhani yathu yonena kuti kuzungulira zithuzi zimene mwakhala mungoziona zosewera pa screen panopo zithuzi zake ndi zimenezozo ndithu zikuzungulira kunjaku anthu akukambirana kunota Peter Mutharika katamonani akuoneka Peter Mutharika amene tikumuona panopa si uja amene tinkakamuona akapereka mapepala nthawi imene zotafuna opikisana nawo pa mpando wa president ku BICC kumakapatsa mayi Annabel Ntalima mapepala sa amene yuyo amene uja amaoneka kuti nanalo okalamba kwambiri koma uyuyu ndakuoneka ngati iyayi inde ndi wankulu zimene sitingakane komano akuoneka be mwa fresh kwambiri akuoneka so energetic akuoneka kuti no iyayi zili bwino ndithu akuyipanga control bwino pressure akuoneka so ngati mamuonera kuti mwina azikalambira benanga si chaka chino cha 2026 china ya 2025 koma akuoneka ngati akuchepa ndithu kuoneka be iyayi wa fresh. I think mukuvesesa zimene ndikutanthauza zimenezo ndi zimene anthu akugawana kunjaku ndikumakambirana. Let's pay attention apa tipereke chidwi kwambiri apa taonani tizumuli apa okay mukuona zithuzizi mukumona mmene akuonekera munthuyu kuli zinthu ngati mafilter ngati munamvako kutenga ndi kuti no zithuzi zija ndikumachikira ma effects ena ake basi kuti chioneke cha clean pali zinthu ngati zimenezozo komabe tingathe kuyika mafilter osiyanasiyana ndizotheka kuti kukhala basi ndi kuzitsuka zithuzi kuti zizioneka ngati kuti mwina mwake munthu ngwazichepere koma ngati iweyo ndokalamba umakhalabe ndokalamba oloyike mafilter zimaoneka okay iyi ndi sign chabe yongonena kuti munthu yeti I think munthuyi ndizoti aside of pressure mangakhala nayo faja msogoleri anini mtendero wa mtima fapena pako khaso panda mtendero wa mtima ari munthu pena pake umapezeka zonoti no ukumaoneka songati ukukalamba choncho fanda tino tupirso limayironena lokha koma zozoti zomwe akuchita munthuyi akuonamo kuona kuti no muli meaning he's finding a meaning in whatever he's doing akuona kuti no izi ndi zimene maina ndipange ndikagwira ntchito chonchi
I think ndikupeza so mtendero wa mtima chimwemwe ndi zina zoterozo. Ayi ife sitingakambe zambiri, inu mwaona bwanji anthu akunena kuti munthu yakuonekabe ngati mwa fresh choncho, osati kumakhala ngati kuti mwina mwake ali pa pressure kapena chinkhope cha matsinya chani. Ayi koma akuoneka kuti no ali ndi mphamvu, energetic, something like that. Tofali ngokupasani nkhani imeneyi makamaka mapoint amene wapereka Peter Mutharika kuyitana makampani amene wakunja kuti abwere kuno zofunikira kwambiri akuti